Kei roto i ngā rohe, koia ko te whakataetae Pā Wars. Ko tōna ritenga i roto i ngā tāone nui, ko Iwi of Origin. Inā te nui puku i tae atu ki te whakataetae Iwi of Origin i tū ki te tonga o Tāmaki i ngā rangi whakatā nei, ā, hei tā Tāmati Rimene Sproat, ahakoa te kino o te huarere, e mea ana ngā kaiwhakahaere kāre anō kia pēnei rawa te angitū o te kaupapa. He tukinga rae ki te rae. He tūtaki ihu ki te ihu anō hoki. Ahakoa e ahu mai ngā iwi, ngā hau e wha, hona ki te kaupapa tino nui kia kite tētahi o tētahi o tātou, engari ko te wero tino nui kia wini mātou. Kei konei te tokomaha o ngā tangata e tākaro ana te netipōro, te tag, te pāpōro, te rīki, ā, wēnā atu, wēnā atu. Engari te mutunga o te rā, ā, ko te tino kaupapa o tēnei, ko ngā, ko te whana, whakawhanaungatanga i waenga i a mātou nei e, e noho ana i Tāmaki Makaurau. Koinei te tau tuawaru o Iwi of Origin, koinei hoki te tau nui rawa atu. I tae atu te tini me te mano ki te tonga o Tāmaki ki te whakakanohi i ō rātou iwi, hapū, marae anō hoki, me te aha e whakapono ana ngā kaiwhakahaere, Ka nui ake i ngā tau e tū mai nei. Ko tō mātou nei tino, mēnā ka taea koe te hono atu ki tō iwi of origin me kī, he pai tēnā, ki te kore, kei te pai tonu. Tē taea e ētahi te hoki atu ki roto i tō rātou ake rohe, iwi kāinga, nō reira, ā, he kaupapa nui mō tātou e noho nei ki te tāone nui nei. Kia tāpiri hoki wētahi atu o ngā hākinakina, ā, ngā hākinakina o ā tātou nei tīpuna hoki. He mea whakahirahira mō te kapa i whakakanohi i te marae o Pawarenga, nā rātou te mana o te Hokianga i kawea, ā, hei tā rātou, mei kore ake ko tēnei momo whakataetae, ka ngaro haere pea i te hunga noho tāone ki tō rātou ake Māoritanga. Te nuinga o mātou i noho i roto o Tāmaki, ā, tēnei he tū hei, hei hononga mō tō tātou nei iwi Te Uri o Tai i roto o Tāmaki. Ka tū anō te whakataetae hei te tau e kainamu mai nei, kia whai wāhi mai ngā hau e whā ki te whakawhanaunga anō ki runga papa tākaro. Tāmati Rīmene Sproat, Te Karere.